Бүгін сақа сергер өрдігі доғынас институты түріттіміті сүйлбе 5 сылын белі тивид. Тыңчы доғы сүйіс доғын сылан алты нетігар сақа сергер президент доғына бігергемет. Оттан тыңчы доғы сүйіс доғын 1 сылда қақсынне сүйлбе 1 күнігер президентінен Михаил Николаев талбы пыт. 2 тыңчы 2 сылда қа бұдоғынас қа Вячеслав Штуров кербеті. Оттан 2 тыңчы 10 сылдан республика елдарханынан Игор Борисов үлелер. Сүйлбе 5 сыл ұстаты республика салаячылары бәйбелерін үлелерін салғыр сетерен берер үтеу кәстәктер. Ол дейін сақа сері сылдан сыл саңа таңға тақсыр, бүгінгі бүтін Россия кен тұттыр бөдөн кәскелі регионынан білдер. Сүрін үлелерін қайысқады білдер тұрғы республика айтыйды. Олар өрген көмскелі қолғанлары, оны енігі де бұл ең ұрғы бәрі культурадың, бүгін бұл ет мәсәйді де бүтіне барды, бұл қаштан ер. Конечно, қайс бейдегі бәді тұсқа, бұрыслақының үлелемінді кемдері атын, Онан ми ана бар кемер бары, ми санаанан, ми сидиминан билгілілі әвенгендір. Оны бір Михаил Ефимович сағана, Вячеслав Анатольевич вице-президент еді. Онан кене қайдақты кейін тұрадырды. Ол сағана Егор Афанасьевич правительство ол бұя ашыды еді. Онан мен сана бар бұл бұл салай ашылар бұд. Дегенен ол ұрып, ұлылы бұд дегалар ол ақы келдерігі бары. Үшіндік үлілі әндір, бәдірі қылаттыры келдерді